आगुआ पानी। मैं कुछ पानी पीना चाहता हूँ। Quiero beber un poco de agua. Quiero beber un poco de agua. Madre माँ। मैं अपनी माँ के साथ रहता हूँ। Vivo con mi madre. Vivo con mi madre. Tiempo time. Tiempo time. मेरे पास इसके लिए वक्त नहीं है। No tengo tiempo para él. No tengo tiempo para él. No tengo tiempo para él.